Uanama singsa khe party office ni flag sasui kwlangkha themrang rok. Hor kuthugo phaiwi uanama singsa khe party office ni flag kongtham sasui kwlangkha. Hor kuthugo phai themrang rok, Jrainakhola BC 11 Mandai constituency ni Jrainakhola BC ni party office flag tansui kwlangkha themrang rok. Rok mangpili naimankhana naitongdi bo akol sitra bo tomung hamya rok abo ahai khai kwlangkha. Norok naiwi naidi mangpili choya kwrwi Tiprasani Kothoma TV channel. Chini media takhuk tongno. Tini chini ADC o hwnkha khe chini Jrainakhola, 15 Jrainakhola, erpore chini assembly hwnkha khe 11 Mandai. Oro chini Jrainakhola o kaisa chini party office tongo. Oro chwng party office obo chini Jrainakhola o. Chini oro Tiprasa bai, Muslim bai, Wansa bai miliwi chini kaisa chwng oro Tipra Mothani party office chini khlai laijak chwng. Tipra Motha chini ADC government phaimani pore chwng omswk jora tini hai jora prai der bosor wngwi thangkha, laijak wngkha. O jorao chini party office udbodhon khaimani pore, udbodhon khaiphuruni simino chini tinta chini wings ni Tipra Mothani, TWF ni, YTF ni flag chini host khaijak tongo. Achomsa chwng miya tini horni 30 tarik horni aichugo prai 2ta ni pore o ghotna wngkha. Chini o tinta flag no chwng bai kwthaya party no wngna borok. Chini birodhi dol rok borok hoito chwng kisa gana gini elakani borokno khoj khai naimani borok khub ekta nesa chalaiwi borok phaiwi chini tinta flag no borok da bai tansui kwlang thangkha. Haini bagwi chwng tini press meet khainani nangkha. Chwng naio bubagra chwngno samani twiwi chini Tipra Motha rok kuno chwng osanti naiya, chwng kuno bisingkhla naiya. Jotono chwng 2023 jora chini bubagra kok kwcharma bai chwng jotono tabuk thansa khe twma Muslim hindi, twma Bangali hindi, twma Tiprasa hindi chwng mili laiwi kwchang kwchang tong tonglaimani chini o Jrainakhola o. Phiya o kwchang kwchang no chajakya wngwi kisu abo wngwi mano BJP ni, abo wngwi mano CPM ni. Obono sai oro kuno tai onno rajniti ni kuno probab kwrwi hai se. Kisu songkhok siniya nukha, kisu leader rok, CPM ni kisu leader mili laiwi chini o panchayat o gana gini o borok kisa koklam salai thangmano bo hwnwi chwng khwnakha. Thik obo hai ni pore no borok horo hwnkhe sujuk manwi chini tinta flag chini hostage khaijak tongo, a flag no borok tansui kwlang thangkha da bai gwrwk gwrwk khe. Chwng naio Tipra Motha bai jodi nwng kuno rajnitik challenge khaina thangkha hwnkhe, nwng nini rajnitik khainani aswkno nini sok tongo hwnkha hwnkhe, nini khomota tongo hwnkhe, open nwng okhodi rajniti khaidi, kintu o flag rokno nwng omo hai khe kuno ekta permanent chini flag host khaijakno obo tansui kwlangmani, obo belai khe selengma sisa, tai rajniti khaina rwngya, rajniti chukya borok rokni tongmung hai khe chwng nukjakha. Nwng jodi rajniti khaina kwrwng hwnkha hwnkhe, rajniti khainani jodi nini thani khomota tongo hwnkha hwnkhe, open okhodi, rajniti khaidi, misil khaidi, meeting khaidi, kintu bar borok ni omo hai khe okhornani bongni khomota kwrwi. Haini bagwi tini borok hor hor khe chuwak nwngwi keboni nok lathio, keboni tin khitaro, obo hai boni rajniti cholio. Kintu ba Tipra Motha rok aaj porjonto Bubagra dagimani twiwi, Bubagrani kok khwnawi, chwng ADC sorkar phaimani pore bo chwng ekta bijoy misil khaiya, ekta keboni nok khitarya, chwng bai kwthaiya borokno se ulta chwng ri hinwi chini party office rogo chwng kobogwi tubuo, chwng borok bai milinani chwng chesta khaio. Ang obono sabo bar bar, flag kintu bar borokno vote diya. Flag kaisa abo party ni symbol, flag no chwng respect rwna nango. Abo hoito CPM ni phano wngthwng, BJP ni phano wngthwng, hoito Congress ni phano wngthwng. Omo hai khe chwngno chini flag rokno borok omo hai khe tanswi kwlangma bai hor rogo phaiwi chuak nwnglaiwi, gundagiri khaiwi, obo bai kintu ba Tipra Mothano chwngno durbol khai manglak, chwngno